Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi kiăng ră ruai kơ tơlơi mơdah anai lĕ mrô sa, kiăng kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ thâo răng kơ tơlơi hơdip grăp rit mông grăp rit ƀlĕ. Yua thŭn blan anai yơh arăng tŭ mă bruă mđung, laih dơ̆ng mơdah abih bang tơlơi soh sat ƀing phung Yuan rŏh, laih dơ̆ng ñu ngă sat kơ ană čar kơmar ta mơ̆ng hlâo truh anai. Anŭn lĕ phrâo hrơi tơm brơi, ih ƀuh laih hrơi tơm dih. Lăm lơ 9, blan 7 thŭn 2024 anai, ta ƀuh hiư̆m pă. Ayŏng adơi plơi pla ta lĕ tơlơi djai, ƀu hmâo kơnuk kơna tui duah, tui sem, tui lăng ôh. Arăng djai kơ rôt kơ ƀơi phŭn đang kơphê boh sô riêng. Ƀơi anih kring Dak Lak. Pơdjai kơ lĕ ƀôn Kơmrơ̆ng B, xã Ia Tu, Ƀuôn Ma Thuột. Pơdjai kơ anŭn. Pô anai lĕ ƀu djơ̆ ƀơi anih anŭn ôh, pô anai lĕ mơ̆ng anih Kon Tum. Anăn kơ pô lĕ Alŏk, xã Đắk Kring, huyện Đắk Hà, tỉnh Kon Tum. Mơsĕ tui anŭn yơh kơ tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang, hăng tơlơi hiư̆m pă lĕ kơ ñu prai, ñu djai ană ƀôn sang ta lĕ, ră anai ƀu hmâo pô hlơi lăng ôh, ta mơsĕ kơ bui mơnŭ. Anŭn kơ mlĕ dơ̆ng kơnung djuai Dêga ta lĕ, tơdah kơnung bui mơnŭ arăng thâo čuh ƀơ̆ng met wa. Mơnuih ta ih lăng ñu lăng, tui hluai ñu kiăng ngă, ih nao pơ hma ñu rôt pơ hma. Mơ̆ pơ lan ñu čô črŏm ih pơ lan, lŏm ta tơlơi ngă ƀôn sang. Anŭn ayŏng adơi plơi pla met wa khua mơduôn ta lĕ ƀu kiăng ngă ôh, lui ƀơi arăng ngă. Pơ ră anai ta ƀuh arăng djai ta ƀơi lan. Prai ană ƀôn sang ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆. Hiư̆m pă ta mĭn. Mơsĕ tui anŭn mơi ƀuh kơ tơlơi anai ruă pran jua pơmă met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Rôt hĭ tơkuai kơ ih lăng. Laih djai anai lĕ ƀu hmâo pô hlơi nao ôh, kơnuk kơna kăn nao lơi, kăn nao tơña lơi, ƀôdah pô hiư̆m pă ñu djai. Laih tơ ñu djai yua hơget. Ƀu tơdah Yuan ñu djai hiư̆m pă, tui ĕp tui sem tăm yơh khăm tui thi. Laih dơ̆ng lăng, thâo hmâo tăm yơh. Pô anai ƀôdah pô dih mơ̆ djai. Ră anai ƀu hmâo kơ tin tức ôh, kơnơ̆ng thâo mă iâu mă kơnung djuai ayŏng adơi gơ̆. Ñu tŭ mă, ñu dơr, laih dơ̆ng iâu kơ ñu mă klĕ pô djai anai. Lơ 9 djai, truh lơ 10, thâo yơh. Ñu iâu pô sang ñu dơr, dơr čang čê ƀơi anih kring Dak Lak đôč. Anŭn yơh tơlơi anai săk, ñu iâu kơ tơlơi anih kring Đắk Hà anai lĕ, ñu iâu xác bạn được tìm thấy hôm qua tại ƀuôn Krông B, ƀuôn Kơmrơ̆ng B, xã Ia Ktu, Ƀuôn Ma Thuột. Do gia đình có khó khăn, ủy ban xã ñu lĕ đã cho chôn cất tạm thời khi ñu iâu mộ em tu, ñu iâu từ những chân rách. Anŭn tơlơi tơnap tap anai lĕ yua kơ tơnap tap kơnơ̆ng ủy ban xã, kơnơ̆ng brơi dơr. Ka ƀu hmâo anai tơña nguyên nhân lý do djai yua hơget. Djai yua dŏp dram gơnam hă. Djai yua kơ ngă ƀai hă, ƀôdah tơlơi ƀu hmâo thâo, tŭ djai lĕ rôt tơkuai ka ƀu thâo kiểm chứng ôh pơpă ôh. Anŭn ta ƀuh ñu đối xử kơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo nua ôh met wa. Klĭr kơtŏp, bui mơnŭ ñu thâo čuh ƀơ̆ng, mơnuih ta anai djai, ñu tui hlơi ñu kiăng ngă. Anai ka ôh, ih ƀuh laih, tui ih pŭm djai mơ̆, rôt tơkuai kơ mơ̆. Anŭn yua kơ đaŏ. Pơ pô anai anŭn ka ƀu hmâo cung cấp thông tin kơ mơi, kơnơ̆ng thâo djai. Laih hiư̆m pă bruă anŭn ƀu thâo kơnơ̆ng ôh. Anŭn tơlơi mơi iâu mơthưr met wa ayŏng adơi plơi pla, brơi ih thâo pơñen, abih bang bruă Yuan ñu ƀu hmâo khăp ih ôh met wa. Pă ih nao pă ih dŏ. Tui kơ mơi dŏ pơ Thái anŭn mơsĕ mơi ih ƀuh laih. Yuan ñu djru ih mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Laih dơ̆ng ñu wai lăng ih. Ñu lăng ih mơsĕ hma pơdai ñu. Ƀu mă Yuan pia đuaĭ ih mơ̆ng anai anai hmâo ôh met wa. Yuan pia đuaĭ ih ôh. Tơdang Yuan ñu pô peh, djel Yuan ñu pô ñu pia đuaĭ ih. Mơ̆ng anih kơnap. Ih dŏ lŏn čar Việt Nam mơsĕ mơ̆. Tơlơi tơpui ƀơ̆ng. Tơlơi thâo đĭ piar ñu ƀu pơtô ih ôh. Hơget ñu brơi ih. Ñu brơi ih prăk. Ñu brơi ih braih. Ñu brơi ih kăn krô, ñu brơi ih ia măm, ñu brơi ia prăk, ñu brơi kơ ih. Brơi ih ƀơ̆ng đôč. Samơ̆ tơlơi thâo ñu anŭn ñu brơi ih ôh. Yua hơget lĕ ñu huĭ ih kơđi kơtlưn kơ ñu. Yua anŭn mơčeh Yuan tơ anŭn. Anŭn anai ta ană ƀôn sang ta lĕ pơmĭn ƀuh Yuan anai klă Yuan thâo brơi braih kâo, Yuan thâo brơi kăn krô kâo, Yuan thâo djru kâo, ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ană ƀôn sang ta dŏ kơƀah lu ră anai. Anŭn pă ta dŏ pă ta nao, ta nao pơ Mi ta ngă kiăng tơ mă bruă Yuan mơ̆n. Dŏ pơ Thái ta dŏ mă bruă Yuan mơ̆n, djă akŏ. Dŏ Việt Nam Yuan mơ̆n, djă akŏ. Yua kơ ta ƀu pơmĭn ôh ră anai yua hiư̆m pă lĕ. Ta lĕ dah ta ruai hăng ta anŭn hiư̆m pă ñu lĕ Yuan kơ mơnuih lu lah Yuan trong ƀu djơ̆ ôh. Yuan nao pơ Mi mă bruă Mi mơ̆n. Yuan rai pơ Thái mă bruă Thái mơ̆n. Yua kơ Yuan hmâo tơlơi gum gôp. Thâo pơdjru. Yua kơ ta ƀu hmâo gum gôp. Anŭn brơi ta đặt câu hỏi rĭm čô kơ pơmĭn kơ tlô tơlơi pơmĭn ta pô mĕt wa. Brơi ih thâo klă. Tui kâo pô anŭn gŏp kâo dŏ sang krư̆ gŏp čang čai anŭn hăng Yuan kâo ƀu ƀuh laih. Kâo dŏ krư̆ hrŏm tơlơi gŏp hăng Yuan hmâo lu gŏp. Samơ̆ kâo ƀuh tơlơi hơdip tơ ñu anŭn hiam biă mă yơh ñu hơdip ƀơi ta. Samơ̆ mĕ ñu tơlơi ñu puih ƀơ̆ng ñu pô ñu ƀu lĕ ih ôh. Ih kơƀah prăk ñu brơi prăk ih. Ih đơ hmâo asơi ñu brơi asơi ih. Ih hmâo mì tôm ñu brơi mì tôm kơ ih. Ih ruă kă ñu brơi jrao kơ ih. Ñu djru pơmă ih. Samơ̆ tơlơi mĕ tơlơi ñu puih ƀơ̆ng ih ƀu. Ñu mơdah pơdăp ih kâo hmâo gŏp lu kâo thâo abih yơh. Mơ̆ng dŏ sang krư̆ wơ̆t kơ dŏ pơ rơngiao kơ kă. Yuan djru pơmă ih. Samơ̆ mĕ tơlơi hơgŏm tơlơi ñu puih ƀơ̆ng anŭn ñu ƀu lĕ ih ôh mĕt wa. Kơnơ̆ng ñu thâo ñu lăng ih mơsĕ hma tơ ñu. Brơi ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng dah nao pơ rơngiao, nao pơ čar dih, nao čar anai, ñu iâu dơ̆ng ñu mơ̆n, ñu iâu ih ôh. Ñu pơtlaih dơ̆ng Yuan ñu pô, ñu pơtlaih ôh ih. Bĕ djel Yuan ñu mơ̆ng anŭn yơh, ñu pơtlaih ih, yang tơ ƀôn sang. Anŭn anai kâo mơi ruă ruê mơtă mơtăn, kơ ană čar kơmar ta lĕ abih bang bruă brơi thâo pơñen. Hrơi tơm hlâo dih ih ƀuh mơ̆ tơlơi tui ayŏng adơi mĕt wa ta dŏ čar tač rơngiao dih, kâo hmâo mơ̆ video anŭn, kâo ruai tơlơi čun mă ayŏng adơi ta hmâo mơ̆ mơnuih ƀuh, hmâo mơ̆ mơnuih ka ƀuh ôh. Tơlơi video mục sư Y Hin hăng mục sư Nguyễn Công Chính. Tơlơi họp ñu iâu ban tròn tôn giáo. Pă anih čar Mi dih. Phrâo anai. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă ană ƀôn sang ta, ñu ƀu quan tâm ôh, ñu iâu dơ̆ng tơ ñu pô, pơhiăp dơ̆ng ñu pô. Tơ tơlơi čŏp rup đăng đĭ mơ̆ng Facebook, mơ̆ng YouTube anai dih hiư̆m pă ñu mă rup Nguyễn Công Chính, ƀôdah ñu mă rup Y Hin anai, kĕp hrŏm hĭ. Anŭn kah arăng yap mơnuih ñu lĕ arăng quan tâm kơ ta, ƀu djơ̆ ôh. Tơdah anai hiăp ƀơi quốc hội Mi ih ƀuh yơh, đaŏ ƀôn sang ta. Yuan mơ̆ dŏ pơ anăp ta kơnơ̆ng dŏ pơtlôn mơ̆ ta hiăp. Anŭn ta hmâo mơ̆ tơlơi pơmĭn yua hơget lĕ ta ƀu hrơi ƀrư̆ ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ yua kơƀah mơ̆ ta pô ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa. Kơƀah lĕ ta pran jua ta Yuan pia cực đoan đơi, hil nač ƀuah đơi. Ta ƀu kiăng ôh pơluč drah kơtăk pran jua ta pô. Ta kiăng arăng đôč yơh kơ ngă brơi kơ ta. Anŏ mă mơ̆ tơlơi ta kiăng arăng đôč yơh djru kơ ta mơ̆ng anŭn ta rơngiă đôč đač. Kiăng kơnuih rơngiă hĭ kơnuih, anai yơh. Tui anŭn. Tơlơi gum gôp prăk ƀu kŭt ôh, mơ̆ng gum gôp prăk huĭ kơ ƀơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t mơi dŏ pơ Thái kơ kaĭ mơ̆ kơ tơlơi ruă duăm. Pơ tơlơi ruă gum gôp ƀu kiăng ôh tơ ruă duăm anai kiăng arăng hyu, đuaĭ hyu, hyu tơña anai dih, ƀu yơh. Yua hơget lĕ, yua ta kơƀah mĕt wa. Anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi yơh tơlơi anai lĕ kâo khăp pap abih bang mĕt wa, brơi ta pơmĭn glaĭ, bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă ôh. Tơlơi ngă hiam, djru pô anai, djru pô dih ta ngă laih. Hăng ayŏng adơi mĕt wa ta pô. Samơ̆ tơlơi anai kiăng ta pơtrŭn pran jua ta gŭ lŏ gŭ dơ̆ng ta pô, pơkring dơ̆ng ta pô. Dŏ pơ Mi pơkring dơ̆ng pơ Mi, dŏ pơ Thái pơkring pơ Thái. Dŏ pơ anih lŏn čưh lŏn čar ta dih ta pơkring dơ̆ng ta pô. Ră anai Yuan ñu ƀu huĭ ôh ih kơtang. Ñu kăn huĭ lĕ ih thâo. Ñu huĭ ih sa tơlơi gum gôp đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu huĭ mă ih kơ gum gôp. Tơ kơ ƀuh Yuan ñu dŏ dua tlâo čô đôč ñu. Ñu dŏ pơ Thái anai. Ñu hmâo prăk kơ̆t ñu ngă dua tlâo čô, ñu ngă gum gôp prăk ngă từ thiện ƀing ñu. Lăm blan ñu tuh hiư̆m pă ñu ngă čô 10.000. Lăm blan ñu ngă. Ñu mă 10.000 anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu brơi ih jrao đa yơh pha yơh ƀing ană ƀôn sang ta klap tap. 10.000. Ñu mă ñu 10.000 anai kơ̆t ñu ngă ih thâo mă. Mă 10.000 ñu djru, pô dih, pô dih ñu mă video yơh. Mă rup. Ñu brơi pơ phŭn pơ čar rơngiao dih, arăng ƀuh yơh. Arăng ƀuh ôh, tơpul anai thâo djru, arăng tuh yơh prăk tơ ñu. Lăm 10.000, jing 20.000, 100.000 Thái. Đa 10 triệu, mơ̆ng blung truh 100 triệu, 200 triệu dih. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh mơneč rŏ đah đong mă Yuan pia rŏ răng pơmă. Ta lĕ ta ƀu dưi ngă, dah ta ngă tơ anŭn ƀuh huĭ arăng ƀơ̆ng lah. Kâo ƀuh bruă mă kâo ngă pơ ñu ƀơ̆ng hmâo ngă kơnơ̆ng ñu dŏ sang ñu ƀơ̆ng đôč. Ta pơmĭn tơ anŭn yơh. Ta ƀu thâo đĭ piar ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ta pơmĭn tơ anŭn ta ƀu thâo plih ôh mơ̆ng anai pơ anăp ta tơ anai, ta tơ ngă hlŭn arăng nanao yơh. Hlơi thâo hluh đôč či tlaih ră anai. Khă dah lŏn ta rơngiă tơ mơ̆n kơ dih pran jua dŏ kơtrâo anŭn, ta đĭ pĭ ƀơ̆ng thĭ đĭ piar ôh. Hlơi thâo pơtlaih hĭ tơlơi anŭn. Pă ñu nao, pă ñu dŏ ñu pơdrŏng yơh. Lŏn čar ñu rơngiă ñu thâo đĭ piar pĭ ƀơ̆ng đĭ mơ̆n. Ta đăm mĭn ôh ră anai lĕ ta lĕ ƀuh kâo anai yua dah kâo dŏ ngă hlŭn ră lah kâo ƀu thâo đĭ piar pĭ ƀơ̆ng mơ̆n. Lŏn ta rơngiă tơ mơ̆n kơ dih anai, ta ƀu thâo plih ôh pran jua, ta kăn pĭ ƀơ̆ng kăn thâo đĭ. Dah ta đĭ lĕ, đĭ brơi kơ yua arăng ayŏng adơi ayŏng gah ngă đôč. Ta pô ta ƀu đĭ. Anŭn tơlơi anai mơi mơtă, abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ Việt Nam, brơi ta plih abih bang pran jua, brơi ta pơlir tăng ta pô pơkri, bruă hơget ta ngă anăm ta rơkâo glaĭ ôh. Tơlơi ta ngă hiam ngă nanao. Anŭn kah tơlơi mơyun kơ brơi ană dăm, ană čô, ană čĕ ta brơi đĭ piar tui. Mă mơ̆ng bruă ta ngă yơh ñu ƀuh tui. Ñu mơ̆ bruă ƀuh abih bang bruă ñu. Khă dleh, khă kơnăp ñu ngă yơh. Ta kơ anai blung hlâo ta nao hlâo. Ta pơlir arăng ta pô. Arăng hiư̆m arăng, ta hiư̆m ta. Arăng thâo lu, arăng ngă lu, ta thâo ƀiă, ta ngă ƀiă mĭt wa. Mrô sa mơi čang tơlơi pơlir yơh, tơlơi pơgop. Anăm pơrơwê kôt tơdruă ôh, anăm ngă sat tơdruă ôh. Anŭn Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing ah, rơkâo khăp pap, mơi ruă rơwê, ƀu djơ̆ mă tơlơi soh pô dih, ƀôdah pô anai ôh, brơi ta ih pơñen glaĭ, brơi ta thâo pơlir bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă, brơi ta ngă, yua ră anai Yuan djai ta ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Bơni ta ƀă anih ta pap laih.